Nah, kita lihat coba kembali kucingnya. Wow, sudah bersih kucingnya. Jadi ada 4 tuh yang dilahirkan tuh. Warnanya warna-warni tuh. Yang satu ada warna kuning, baru kelihatan nih karena sudah bersih. Terus ada putih hitam kuning dan putih polos. Lucu-lucu tuh. Cuma kesian ya induknya ya, lemes. Udah 4 bayi kucing yang dilahirkan. Coba lihat tuh. Tuh kan. Tuh sibuk atau berebut ingin menyusu dengan induknya. Lucu-lucu.